Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm un hier kummt jetzt miene letzte Chance, en Bären to scheten. Ik hoop ja, dat ik em erwischt hebb. Dat is nämlich 2 Stünnen, bevör ik Sluss maken will, also 2 Ingame-Stünnen. Wi hebbt jetzt, ik weet nich, jetzt nich, wat för Tiet, wo laat hebbt wi nu? Ingame hebbt wi nu 17 Uhr. Un in 2 Stünnen is för mi de Grenze, denn is Sluss. Un ik hebb dat Programm nu en ganze Tiet lopen laten un bün Fernseh kieken ween un hett ok nix doon. Un dat is jetzt jüst na, wat ik nu, wo lang hebb ik, ik weet jetzt ok nich. Üm 23:50 Uhr hebb ik dat letzte Mal optekent. Un jetzt is et kort vör 1. Nee, Quatsch, wacht mal, üm half 11 hebb ik toletzt optekent, Entschuldigung. Un nu is et, Dings, hier is et jetzt kort vör 11. Jo, denn mal kieken. Ik hebb ja immer noch de Hoffnung, dat dat wat word, aver nu mal kieken, wat ik drapen hebb. Ik was ja immer noch op Platz 60. Un Platz 60 is ja gor nix, ne? Körper. Na ja, beter as gor nix. Denn laat man mal losstappen. So. Körper. Körper, Körper, Körper. Hoffentlich word dat wat. Hoffentlich. So. Körper. Ik glööv, ik gah mal en beten, nee, ik gah mal eenfach wieder op rechts. Dat is 10, bruukt wi gor nich versöken. Dat is eventuell flüchtend. Jawoll, flüchtend. Dor achtern is een un dor is een. Wat is dat för een? Flüchtend. Denn gahn wi hier mal wieder. Dor liggt he. Dor liggt he. Jawoll. Dat gung ja noch. Wat zackig. Es sei denn, dat is anners een. Lett ok nich all to goot, oder? Mal kieken. Wupp. 22. Dor kaamt wi nich all to wiet mit. 22. Ik bün jetzt op Position 22. Mit 48, 22. Dat is ja al wat. Ik hoop ja, dat dat noch en beten beter geiht. Aver 22. Obwohl, ünner de eersten 20 sünd de Ergebnisse egentlich, wenn ik, ah. Wie gesagt, ik mutt en 25er hebben, aver dor glööv ik so langsam nich mehr an. Na ja, ik glööv, bit jetzt hebbt, weet nich, woveel hebbt jetzt mitmaakt. wiet över 100. Denn bün ik mit Platz 22, glööv ik, goot bedeent. Ja, ja. Ja, ik gah weer dor baven weer in mien Hock. Un wenn noch wat kamen schall in de mi verblievenen, na ja, wenn 'ne Stünn, 'ne reine Stünn Speeltiet heff ik noch, mal sehn, of noch wat kummt. Allens, wat jetzt noch kummt, is Zugabe un sonst Platz 22, immerhin, ne? So, weer inparken. Na, wo is mien Fatt bleven? Ah, dor is mien Fatt. So, Grundstellung. So, wi seht us. So, leve Lüüd. Dat is ja nu fast, wenn ji op mien Hand dormit kieken, Sluss mit den Dag vandaag. Wi hebbt noch ungefähr 28 Minuten, bevör disse Sitzung beendet warrt. Un mit disse Szene wull ik mi recht hartlich bi allen bedanken, de sik jetzt 19 Dele von disse Bärenjagd ankeken hebbt. Dat was ja de, na, wo heet de noch? De 454, 454 Revolver Challenge, de stattfunnen hett von 16.7. bit to'n 21.7. Also gung de fast 5 Daag. Dorvon heff ik an dree Daag, heff ik wirklich fast immer, heff ik fast, wart mal, sess, ja. Ik heff doch fast för disse Aufnahmen, för dit Turnier heff ik ungefähr 15 Stunnen heff ik vör den Monitor seten. Un heff versöcht, wat ja mien Ziel weer, ünner de eersten 10 to kamen. Leider Gottes hett dat nich ganz klappt, weil mi dor en beten wat an de Score fehlt hett. Ik heff zwar en goden Bunnenbären schaten. De harr, glööv ik, en 25er Score. Un wat sik im Nachhinein rutstellt hett, heff ik ja en Swattbären schaten mit en 22er Score. Un dat weer wirklich, wirklich, wat weer dat? Ach, E-Mail. Dat weer wirklich ok nich slecht. Un mit dat Ergebnis bün ik op Platz, ik glööv, op 28. Op, ja, Platz 28 oder so. Irgendwie twüschen 25 un 30 bün ik landet. Ik meen, dat 28 weer. Wo ik egentlich mit tofreden ween kann, weil, wie sall ik seggen, na baven hen weer gor nich mehr so veel Afstand. Also, de Plätze, de alle vör mi lagen, de harrn nich veel mehr as ik. Dat hett sik wirklich bloots en poor, hett wirklich bloots poor Scorepunkte utmaakt. Aver wat ik eerst vörher noch mal daan heff, ik heff noch mal de Statistiken dörkeken un heff mi opschreven, wat ik also in disse 19 Dele schaten heff. Un ik meen, dat kann sik sehn laten, wat wi dor verbrummt hebbt hier. Also, ik heff, wenn ik richtig tellt heff, heff ik 18 Swattbären schaten, negen Bruunbären, söven Stockenten, fief Wittwedelhirsche, dree Elche, twee Rehe, Wapiti un en Swattwedel. Also insgesamt in dree Daag 46 Stück Wild. Oder heff ik länger schaten as dree Daag? Ik meen woll. De Turnier gung fief Daag. Un ik heff hier ja immer, jo, de in de Riegenfolge zeigt, wie ik de schaten heff. Ik glööv woll, dat dat, dat ik in dree Daag schaten heff. 46 Stück Wild. Nich slecht. 46 dör dree sünd en ganzen Bült. 45 sünd, oh, 15 Stück Wild jeden Dag. So veel? Aver dat kann goot ween. Ik weet woll, een Dag heff ik 12, ja, doch, dat kummt hen, dat heff ik doch. Un ja, wat sall ik nu noch vertellen? Also, ik bedank mi noch mal för alle, de sik dat ganz ankeken hebbt. Von enigen weet ik dat, dat se sik de ganz ankeken hebbt. Un för de annern, de bloots kort rinkeken hebbt, wull ik mi ok geerne bedanken. Ik wull jetzt poor annere Projekte starten. LS to'n Bispeel kummt jetzt weer. Un denn heff ik noch de, ik heff mi ja disse ganze Tomb Raider, ik wull, köfft, hier mit, du weetst ja, mit Lara Croft. Un de wull ik ok alle Let's Playen, so för mi. Obwohl de al oolt sünd un alle annern hebbt de al zeigt, aver ik will dat trotzdem mal doon, wiel ik de alle op Platt spölen will. Un denn mal sehn, wo dat wieder geiht. Un de von mit de Hunter, dat laat ik jetzt eerstmal 'ne Tiet lang. Villicht kummt ja noch mal en Multiplayer oder so, aver sonst maak ik eerstmal Pause. Hebbt ja jetzt jeden tweten Dag een Deel sehn. Wie geseggt, 19 Deel över annerthalf Maand. Un dor bün ik egentlich ganz tofreden mit. De Klicks harrn en bietjen mehr ween kunnt, aver dat is ja so. Bi Platt, dat sik dat nich so vele för interesseert. Aver egal. Ik bedank mi jetzt wirklich dat letzte Mal un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat is dor nu weer maakt, denn kiekt jo miene annern Filme op mien Kanaal an. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.